I, yeah. So my English is not perfect, so he will translate. So I will speak Japanese. So please forgive me. Okay. じゃあ始めたいと思います。よろしくお願いします。So let's start. It's nice to meet you guys. 最初に自己紹介をしたいと思います。僕は日本の大阪から来ましたゲームクリエイターのスウェイリーと言います。1996年、ゲーム業界に入りまして、これまでたくさんのゲームを作ってきました。He's a game creator, Suehiro, from Osaka, Japan. He entered the game industry in 1996, and he has made many work, as you can see. 現在はですね、2016年にホワイトアウルズという自分の会社を立ち上げまして、オリジナルゲームを作ってます。He launched his own company in 2016 named White Owls, and he's making his original games there. ポーランドは初めて来ました。で、少し寒くてびっくりしてますけれども、終わった後皆さんと仲良くなれたらいいなと思ってます。It's first time to be in the Poland, and it's quite a bit cold here, and he wish that we can get along with each other after the speech. 一応、僕のことも知らない方もいると思うので、作品のリストを書いてみました。So in case there are some people that doesn't know much about him, so he wrote down several works of him. 一番最初は96年、月下の剣士という、ザ・ラストブレードというゲームをアーケードで作っていました。So the first game he made was called the Last Blade series. It was an arcade game. その後、ソニーのサテライトカンパニーに入りまして、エクスターミネーションとか、そういうゲームをコンシューマー向けに作り始めました。Afterward, he entered Sony and he made games on consoles like Extermination and Spy Fiction. で、その後に2002年に実は一つ会社を作っていまして、その会社でスパイフィクション以降、いくつかのゲームを作りました。He actually launched his first company in 2002, and he made games like Deadly Premonitions and several works after that. で、2016年以降にThe Missing, Deadly Premonition 2, Good Life というゲームを作っています。After 2016, he made 3 games: The Missing, Dead Premonition 2, and The Good Life. で、あとですね、去年2021年は小説も書きました。Last year, in 2021, he wrote his first novel in November. Amazon 英語版で12ドル49セント安いので買ってください。On Amazon, there's a digital-only version, but it's $12.49, so it's kind of cheap. Please buy it. Yeah. Please, please. ではですね、先ほど言ったホワイトアウルズを立ち上げてからのプロジェクトの説明をしたいと思います。So he's going to explain about the projects after he launched his own company, White Owls. 2016年に立ち上げた以降、2018年にThe Missing、2020年に Deadly Premonition 2、2021年に The Good Life という3本のゲームを発売しています。In 2018, they launched The Missing. In 2020, they released the game Deadly Premonition 2, and in 2021, The Good Life. で、それぞれですね、ミッシングはオリジナルで自分からピッチをしてお金を、パブリッシャーに出していただいて作ったゲームですし、デッド・プリモニションはこれを作ってくださいというふうに依頼を受けて作ったゲーム。で、グッドライフはクラウドファンディングでお金を集めて作ったゲームで、それぞれ作り方が違っています。So the first one, The Missing, he pitched for the game, and it's basically his 100% original game. But Dead Premonition 2 is a game that they asked for to make, and The Good Life is the game started with a crowdfunding. So all of them are starting at different types. すごい我々12人の小さなスタジオなので、毎回ゲームを作るたびに作り方を変えて対応してやってきた。それを今日お話ししたいと思っています。So there are only 12 co-workers in their game company, so they change their style to make game every time. So he wants to share their experience of making games here.
まずは各プロジェクトがどんなゲームか知らない方のために説明します。So, in case you don't know about the game, so he's gonna explain about what exactly the game is. で、今日はシナリオの話なので、こんなゲームのこのシナリオですっていう説明をしたいと思っています。Since it's about scenarios, so he's mainly explaining about the scenarios. で、ザ・ミッシングは、自分の体を傷つけながらパズルを解いていくというパズルプラットフォーマーで、我々の会社のデビュー作です。The Missing is their debut title of White Owls, and it's a platformer puzzle game which you have to hurt your own body, damage your own body to solve the puzzles. で、それのシナリオがどんなだったかっていうとこんな感じなんですけれども、自らの体を傷つけながらゲームをクリアしていく、先に進んでいくっていうメカニクスと、エンディングで明らかになる主人公の心の傷が融合して最終的に大きな体験を与える、そういうシナリオになっています。So basically, this is a scenario of the Missing. The key point here is they try to merge the game experience of hurting your body as a game player, but also the scenario that the main character has his like big hurt in his heart. もともとのゲームメカニクスが切断した腕を使って高いところに物を落としたりとか、自分の体に火をつけてそれを明かりにして暗いところを進んだりとか、結構グロテスクな内容なので、その内容を茶化したり笑いにするようなことをしない、そういうシナリオを心がけて書いています。So the mechanics is about you cut down your hands to throw it and to get items, and you burn your body to light up the road. But they did not want to make it look like comical, so they try to make up a scenario that fits the concept of the world. で、次にデッドリプリモーションがどんなゲームかというと、これはデッドリプリモーション1というギネスに載ったカルトゲームがあるんですが、それの続編です。It's a sequel game of Deadly Premonition 1, and it's the sequel game of a Kauto hit that earned a Guinness record. ギネスって言っても最も評価が分かれたゲームっていう、なかなかなんだろう。although they nominated the Guinness record, but it's about the game that had most controversial reviews. このゲームは常世と呼ばれる、精神世界の中でサイコロジカルな戦闘が繰り広げられるアクションアドベンチャーオープンワールドのものになります。It's an open world mystery adventure game where psychological battles taking place in a world called Otherworld. で、これのシナリオがですね、こんな感じになります。So the scenario of it is like this. パート1がすごいどんでん返しで終わっています、前作で。これ以上続きをどうやって書けばいいのかっていう悩んだんですけれども、パート1のさらに昔の話、前日談と後日談を交互にプレイすることで、パート1のどんでん返しをさらに面白く感じさせられるように感じるシナリオを書きました。Like back in part 1, they had a very shocking twist at the end, so they kind of need to figure out how to extend that part. Basically, you switch between 2005 and 2019 to figure out what happened in 2010. このデッドリプリモーション2っていうのが僕の人生で初めて書いた続編だったので、他の作品よりもかなり苦労して書いた記憶があります。So it's the first title that he had worked on as a sequel product. So he remembered that he had a lot of troubles making it. 特に苦労したのが前作のゲームプレイがほとんど同じなので、シナリオまで似通ってしまうと同じものを2回作ってるだけになるので、そうじゃない何か新しさを描く必要がありました。Because the gameplay itself is kind of similar to part 1, so if the scenario also is similar to part 1, then basically they are making the exact same game twice, so he had to put something new into it. それで過去と未来を交互に描くというのを思いついて、そういうシステムにしたっていうところですね。So he came up with the idea that the player switch from past and future and then mechanics.
であとはまあ前作から10年以上経ってからの続編だったので、うまく前作を絡めないとすでに若い人たちとか遊んでいないので、それを教えながらシナリオを書くっていうのも苦労したポイントです。So basically, it has been like 10 more years since the part one had released. So they had to do well to connect with the previous game because people would just like forget about the past game. で次のケースが The Good Life です。So the next project is The Good Life. で The Good Life っていうのは一番最初 FIG というクラウドファンディングでファンディングに失敗をして、その後キックスターターでゴールを達成し資金調達をしたゲームになります。So it's a project that they actually failed first on FIG, which is a crowdfunding like platform. Then they afterwards reached its goal on Kickstarter. でこれがデトリプリモーションを作った僕と、あと昔セガサターンの中でパンツァードラグーンというゲームがあったんですが、それのクリエイターの二木幸雄さんとコラボレーションして作るプロジェクトになります。So it's basically a collaboration product with Mr. Futatsugi, who was previously in Sega Saturn. で一応完成してなんか NYX ゲームアワードというアワードでグランプリ2つ、それから11個の受賞っていうのでかなり賞をいただきました。So they won the 11 awards and the NYX Game Awards for the project. So basically they kind of nominated a lot. なんかベスト RPG、ベストアドベンチャー、ベストシミュレーション全部もらいました。They got awarded Best Adventure, Best RPG, and basically like several genres. はい。で、グッドライフのシナリオはどんなんだったかというとこんな感じになります。So the scenario of the good life is like this. 借金を抱えたニューヨーク出身の女性がイギリスの田舎町に引っ越して仕事のためにやってくるんですけれども、町の秘密を解き明かそうとしているうちに、不思議な町の魅力にどんどん取りつかれていって、やがてその自分自身が町の中で自分自身を見つけていく、そういうシナリオです。So it's a scenario about a New Yorker who's fallen into debt, travels to a strange rural town in England on a job. She tries to uncover the secrets of the town. She gradually warms up to her new life in the strange place and eventually finds herself. 根底にはですね、お金と幸福というテーマが隠されていました。So deep down in the bone of the like concept, they had the concept of happiness and money. でこのゲームは先ほどいろんなジャンルで賞をいただいたっていうのも分かる通りですね、たくさんのゲームシステムが入っていました。As you can tell from the fact that they got so many awards, there are many types of game system built in this game. 写真を撮って SNS に上げてお金を稼ぐシステムとか、犬や猫に変身してその能力を使うシステムとか、クラフトしたり栽培したりっていういろんな要素が本当に入っていたゲームです。For example, you take picture and post it on SNS to make money, and you can also turn into a dog or cat to use these skills to do something, and you can also craft, you can also plant trees. でこのゲームの場合、そのシステムをいかにプレイヤーに使っていただくかというところがポイントなので、ゲームを遊ばせるためのあれをやりなさい、栽培をしなさいとかクラフトしなさいとか、そういう、ことを中心としたシナリオになりました。So basically, they need to make the player to do all kind of gameplay. So the scenario need to like make the player to do a lot of stuff. So it's about telling the player to do this, to do that. で、次が、ここまで3つ具体的なタイトルを挙げたんですが、それぞれがオープンワールドとプラットフォーマーの2つになります。So here they talked about, he talked about the games he made about open world and adventure. で、ジャンルに合わせてシナリオの書き方っていうのは違うと考えているので、それをちょっと簡単に説明します。He thinks that writing a scenario for different genre is also different. So he's gonna talk about what he thinks. でまずはミッシングパズルプラットフォーマーです。First, it's about The Missing. It's a puzzle platformer game.
パズルプラットフォーマーではプレイヤーは謎を解くアクションをするっていうのが中心のゲームになるので、シナリオがプレイヤーのアクションとか思考、それの邪魔をしてはいけないと考えられます。Basically, it's about people actually solving the puzzles and do the action. So the scenario can't be interrupting the player's gameplay. 実際遊んだ人がいるかちょっと分かんないですけれども、ミッシングではプレイを止めてのカットシーンっていうのは非常に少ないです。Although he doesn't know if there are people actually play this game, but there are few scenes that player has to stop their hand to watch the cut scenes. その代わりに主人公が持っているスマホにメッセージが届くという形でナラティブを組み上げることを、発明しました。So they kind of invented a way to put in the scenarios by sending messages to the phones that the player have. So they kind of move on the scenarios by reading the messages they receive on phone. ゲームプレイが主役なので、ストーリーがゲームプレイよりも大きくならないように心がけた結果です。So they tried not to make the scenario like more impactful than the gameplay. So that's kind of the result of their work. で、オープンワールドの場合はまた違った書き方があります。In the genre of open world, the way you work on scenario is totally different. オープンワールドは広いマップの中で要所となるポイント、重要なポイントがあります。そこにプレイヤーが向かう意味っていうのを考えさせるシナリオが重要です。There are important places in open world games, and it's important to make meanings to make the player go to those certain places. その場所に行く理由とか、場所で経験して持って帰ること、これが重要なので、モチベーションを場所に与えるみたいな考え方になるかと思います。It's important that the player actually go to the place and get a certain experience there and bring it back. So it's important to give them motivation to actually go there. なのでちょっとお使い形式になりがちなんですが、今のところ僕はオープンワールドにはそれが一番適しているのかなとは思ってます。It sounds quite common, but he thinks it's the right way to do the scenarios in an open world game. で、2010年にデッドリプリモーションというゲームでオープンワールドのシナリオに初めて挑戦しました。He tackled on the first open world game he made in 2010, Dead Premonition. でこの時はゲームシステムではなくてシナリオばかり評価をされたんですね。なのでシナリオを書いて合わせてゲームを作ったというふうに誤解を結構受けてるんですけれども、全く逆でゲームのためのシナリオ、この時から心がけていました。At that time, it was quite common to put highest priority on narrative, but it's actually a mistake. But they actually put the highest priority on gameplay, then they made the scenario for that gameplay. 当時まだオープンワールドで、ナラティブを中心にしたゲームが少なかったので、ストーリーを追いかけさせないとユーザーはどんどん寄り道をしてゲームを進めてくれなかったんですね。Back in that time, if you don't put heavy resource on scenario, the player would not follow the scenario, and it will interrupt the process of the game. それで主人公の脳内の人物ザックと会話をするというシステムを思いつきました。That's where he came up with the idea of writing a scenario where the main character talks with Zach, another personality inside his mind. じゃあ、ちょっともう少し3つのプロジェクトについてタイムラインを交えて説明したいと思います。Then he's going to explain about how the project actually go, talking about the timeline, actual timeline. こんな感じですね。3つの作品を実は「ザ・ミッシング」「デッド・リプリモーション2」「ザ・グッド・ライフ」の制作期間と、シナリオ執筆期間というのはこんな感じになります。This is how the timeline actually went on, and the three titles were there are times that they had to do the same project at the same time.
黄色で書いてあるところがプロットとかシノプシスを書いていた期間です。So the red dots are where they were working on the plot. で、オレンジ色が、ゲームのフローチャートを作っていた期間。The orange ones are where they were working on the flowchart of the game. で、グリーンが、シナリオを実際書いていた期間です。And for the green dots, they were working on the actual scenario. で、3つのタイトルでそれぞれ期間が全然違ったり、書くタイミングが違うと思うんですけれども、その辺を説明していきたいと思います。The length of each title is quite different, and the timing of where they were writing the scenario is also different. So he's gonna explain why these projects were kind of different. これがザ・ミッシングの制作期間をアップにしたものですが、ミッシングはプロットに2ヶ月、で、フローが1ヶ月、で、ゲームのシナリオ自体は3ヶ月で仕上げています。This is how it looks like of the missing. They actually spent 2 months doing the plot and 1 month doing the flowchart and 3 months writing the scenario. ゲームの制作期間ほとんどがアクションとパズルを作る期間に当てていたので、シナリオはできるだけ短い期間で仕上げています。So they need to spend most of the time making the puzzle action. So he wants to make the time of writing scenario to be as short as possible. 後で説明しますが、その赤色のところは、実はコンテンツコンプリートの直前にシナリオを全部入れ替えたという経緯があるので、その部分です。So you might wonder what happened on the red dot. It's actually where he replaced all of his scenario there. Everything. で、ミッシングはただ制作がですね、自社で開発、自分たちの企画なので、ものすごく自由度の高い開発でした。It's their own work of their company, so they kind of could do whatever they want. で、デモを挟むタイミングもまずはプレイスホルダー、何も中身が書かれてない空っぽのデモをゲームの中に、挟んでいくことで、実際これぐらいのタイミングでカットシーンが始まっても嫌じゃないかを試してから後で中身を書き込んでいきました。They could actually put empty cutscenes, they could just test for the length that the player would not feel weird, and afterwards they could fill up the actual cutscenes. ただ制作の前半にちょっと戻ると、制作の前半にシナリオをやっていないのは、ここで、ボリューム調整をしないと、会社を作ったばっかりなので資金の問題があったので、これを検討しながらシナリオを書き始めたのが中盤になったってことです。The reason why they didn't start to write scenarios at the beginning is because it's the first title of their company, so they have to adjust the total volume of the game. So they had to do the scenario afterwards. で、ゲームを作っていく中でスマートフォンによるナラティブっていうのを思いつきました。So on the way doing the project, he came up with the idea to do the narrative on smartphone. で、これには結構制作上のメリットもあって、登場人物を 3D で作らなくてよかったり、カットシーンも大きく動かす必要がなかったです。So there are several merits doing the narrative on smartphone. You don't need to create characters of 3D models for every characters, and they can cut down the cost of the cutscenes. あとは僕さえ頑張ればいくらでも物量調整ができた、たくさんも書けるし短くもできるっていうのが大きかったです。Another big merit is only if he can put time in it, he can write whatever long he wants or whatever short he wants. あとは、例えばアシスタントの人とかにシナリオ一部書いてもらったとしても、主人公の口調にさえ気をつけていれば、キャラクターとして大きな問題が出ないっていうのもスマホのナラティブの大きな特徴です。Even if he makes his assistant to write the scenario for him, the behavior of the character would not change drastically, and that's another big merit doing the narrative on smartphone. ポーランド寒いって言ったけど暑くなってきた。Although he said it's cold here, but it's getting actually hot, so he took off his clothes. Yeah.
次がデッドリープリモーションの制作についてです。Next, he's going to talk about Dead Premonition 2. DP2 は最初のプロットに7ヶ月の期間がかかってます。で舞台をアメリカのルイジアナ州7ヶ月、はい。So in this project, they spent 7 months doing the plot. で舞台がアメリカのルイジアナ州なんですが、ここに決めた理由は、デッドリー1が終わった後に、アメリカ人にインタビューをして、アメリカ人が思うアメリカの中の特徴的な街はどこですかっていう質問の答えがルイジアナ州だったからです。The reason why they chose the place to be Louisiana in America is because they did interviews to people from the states and they answered Louisiana. で僕の世代でルイジアナ州といえばハリケーンカトリーナっていう記憶がすごい鮮明なので、その要素をどうしても入れたかったので、わざわざ現地まで取材に行って作りました。In his age, when talking about Louisiana, you can't not mention about Hurricane Katrina. So he wanted to put that elements into the game. それで最初のプロットに7ヶ月かかってます。So they did the interviews, and that's why they spent 7 months on the plot. その後にゲームのフローチャートを3ヶ月でダッシュで仕上げました。Because they took so much time in plot, so they made the flowchart only in 3 months. でただその後ですね、シナリオを書き始めると、僕ほとんど一人で書いていたので、全てのテキストを終えるのに15ヶ月もかかってしまいました。Because he was doing the scenario on his own, so it took actually 15 months to finish it. で、デッドリプレーション2自体がいろいろな制約の中で作ることになったタイトルです。There were several limitations when making the game Dead Premonition 2. 前作からパワーアップさせつつも前作の問題改善しなければいけないし、そもそも続編を作るつもりがなかったので、そこに非常に苦労しました。They had to put power to fix the problems from the previous game, and also they weren't thinking about making a sequel game, so they had to overcome that problem. でしかも前作がですね、ちょうどきれいに完結していたので、その続きをどうするかっていうのを考えるには、シナリオを読み込んで、さらにツイッターの過去のログを見て、ファンの人たちの書き込みとかを見て、どうしていこうかっていうのを必死で考えました。Because the previous game was had an ending perfectly, so it was kind of difficult to make the sequel game. So he had to read all the scenario he wrote and read the comments of fans on Twitter. で、それを成立させるために、先ほども言いましたが、前作の過去と現在を同時に進行させるシナリオを取り入れることにしました。So that's why he decided to write a scenario where both the story from before the first game and the story from after it progress simultaneously. 主に過去のパートでは前作同様のフィール、これを担保しつつちょっとだけ新しくしたっていうのが過去のパートです。He tried to create a similar feeling to the previous game and also taking care to put in some new experiences. で、現在のパートでは前作を知らないプレイヤーに前作の説明をしつつ、今回のストーリーを肉付けしていくという作りにしました。In the present day part, he made sure to add in elaborate references to the previous game alongside explanation of the current case. で、予算がめちゃくちゃ厳しいゲームだったので、このストーリーに対して予算が足りないってなったので、現在のパートの会話の部分でできるだけストーリーを補うようにシナリオを調整しました。Because the budget was so severe, so he tried to make the scenario as compact as possible to the current part. 最初からシナリオがあってそのためにゲームを作ったんではなく、やっぱり決められた枠組みの中でいかに
ゲームにマッチするシナリオを書くかっていうのがライターの、腕の見せ所かなとは思ってます。As a writer, it's not that the scenario comes the first. It's about like there are several limitations and framework already decided, and you have to write a scenario that fits perfect for the like limitations, and that's how you become a good scenario writer. はい、じゃあ次は The Good Life ですが、これはかなり特殊な進行でした。Next is about the good life. The process itself is like very strange. Yeah, strange. 2017年9月、クラウドファンディングのために先にプロットを仕上げる必要がありました。で、しかもクラウドファンディングのデモ版作成のためにフローを飛ばしてシナリオを書くことになってしまったんですね。They had to like finish the prototype because they were doing the crowdfunding, and afterwards, they have to actually skip the flowchart to like write the scenario. To fund get money. で2018年5月にこれプロダクションがスタートするんですが、そこまではシナリオ一切書いてません。ずっとゲームのメカニクスを作ってました。Before 2018 May, they weren't like writing scenarios. They were like spending their time making game mechanics. プロダクションスタート後もですね、全体のボリュームを決めることがなかなかできなかったので、シナリオ開始はずっと後半になります。Because they couldn't decide the like total volume of the game, so you can't write the scenario for it. And like where they started to write the scenario is quite after the project has been launched. しかもまた黄色の前に1個グリーンが来てますけれども、2019年に E3 で発表するかもしれないという話になって、いきなりシナリオだけ書き始める必要がありました。You can actually see two green dots in front of the yellow dots. It's because like there were possibilities that they would show their game on E3, and they were asked to like show some scenario there. これらをつなぎ合わせて、プロット2ヶ月、フローチャート4ヶ月、シナリオ10ヶ月という形でなんとか形にしたのが The Good Life です。To fit in all the like factors, they spent 2 months working on the plot and 4 months doing the flowchart and 10 months writing the scenarios. で、キックスターターでの、経験が非常に苦しかったです。The experience in Kickstarter was like very hard. They had a really hard time there. 資金調達のために最初にシナリオを決めなきゃならない。かつそれにはユーザーがお金を支援したくなるような、魅力的な要素がたくさん必要でした。Like to succeed in crowdfunding, they had to write a scenario that would attract the fans who were actually paying money on the crowdfunding site. なのでなんかイギリスの田舎町とか借金とかお酒、犬、猫みたいなみんなが好きそうなものをたくさん詰め込む必要がありました。So he had to put in all the elements that would attract people, like a rural town in England, and debt, alcohol, dog, cat, journalism, like as many as possible. で、一番きつかったのはここで発表したものは変えられないっていうところです。The like hardest part of this is after they show the scenario, they can't change because it's already there. でクラウドファンディング、通常はゲームを考え、そのゲームに最も合うナラティブを載せていくという形なんですが、これは非常に特殊な経験でした。It was like a quite rare experience because basically you make the game first and afterwards the scenario comes in. But in this experience, he had to like write the scenario first of all. ただクラウドファンディングのメリットもあって、支援者の方々と直接つながっているので、彼らが心優しい支援者であれば時間はくれます。作るための。
But there are actually merits because it's crowdfunding. You can actually like get in touch, getting like contact with people who are actually looking forward to your game. So if they are kind enough, they can like wait your game. Yeah. で、次がですね、実際の制作で気につけた、グッドライフの制作で気をつけたことはこんなことです。So these are the things that he paid attention when doing the project of the Good Life. このように存在しない田舎町を作るために、プレイヤーに町のことを早く覚えてほしかった。なので町を A、B、C に分けてそれぞれにストーリーを作ることにしました。Because they are making a town that doesn't actually exist in the world, so they splitted the town into part A, B, C, and made scenario for each town in order to like let the player remember the town as fast as possible. まあネタバレになるんであんまり言えないですけれども、羊の話と鶏の話とマーダーミステリー。He can't say much about the game because it would be like there are people, yeah, spoiler. But it's about sheep, chicken, and murder mystery. Yeah. で、この作り方は制作上のメリットもあって、どこかのパートがもし予算の都合で作りきれなくなっても、ストーリーは必ずつながる、そういう作り方ができました。Another merit like doing in this style is like even if there are a budget cut on one of the part, but even though the scenario can like connect properly. で、またですね、このザ・グッドライフは初めて4人とか5人でシナリオを書いたプロジェクトになります。It's also the project that 4 or 5 people involved in the scenario writing. なので統一感というよりも個々のライターの個性が出せるように、このパート分けがまた役に立ったんですね。So to show the personality of the like different writers, the style of cutting game into like several parts also worked. チキンが好きな人とシープが好きな人とマーダーミステリーが好きな人でそれぞれいいシナリオになったと思います。So there are people who like sheep and people who like chicken and people who like murder mystery. So like everyone can do what they like. で、スタートとエンディングだけは僕がしっかり書くっていう形で作品の統一感を保ちました。So in order to like make it look logical, he wrote the first part and the last part of the scenario so that the game would look good. で、ちなみに、4、5人で書いたので、このプロジェクトはすごい何度も構成が必要になりました。Because they were writing with like several members, they had to do the review several times. 7段階ぐらいですが、メインライター陣4、5人で書いたものをメインのライターさんが内容を見て統一をすると。で、それを僕が日本語で構成をする。3まで。So the writer team writes the script, then the main writer unifies the content, and afterwards he will do the Japanese editing. で、その後、米語の翻訳をするんですが、その後に英語の翻訳、ブリティッシュ。で、ここでもまた構成がかかり、英語のブリティッシュの構成が入り、最後に全体が OK かをまた僕が見る。そういう流れになりました。So after that, there will be American English translation, then British English advice, and there are also British English editing. Then after all that work, he would do the final confirmation. 英語できないのに最後チェックするっていうね。he can't speak English well, but he's doing the like confirmation of English version. Yeah, it's important. で、じゃあ、どのケースでも3つのプロジェクト言いましたが、どのケースでも気をつけていることになります。Like the three projects were like totally different, but there are common things, 3 things that you should always be careful. まずはゲームデザイン。そのゲームがどんなゲームでどんな体験をプレイヤーに提供するのか、それに見合ったシナリオを書かないといけません。First, it's about game design. What the game
what kind of game experience the game provides, and yeah, what kind of scenario would fit that. で2つ目がどんなチームで作るか、そのチームとの意思疎通はどんなぐらいのレベルでできるのか、これが大事です。So the second is about the team that you work in. What level of communication you can do inside of your among with your team members. で最後は予算です。予算とスケジュールを把握しておかないと、シナリオに責任が持てないので、それをしっかり把握した上で作り切ることができるものを書く必要があります。If you don't have a clear grasp of the budget and schedule, you can't take full responsibility of your scenario because you don't know if it's gonna be completed or not. で、それらの3つを失敗しないために僕はこの4点心がけています。So in order not to fail at the points that he mentioned, so there are 4 points that you need to prepare for. シナリオは必ずフローチャートにしましょう。で、このフローチャートにはゲームプレイも書き込むようにした方がいいです。So always create the flowchart, and remember you need to also write down your game designs along with the flowchart. だからストーリーがあって、その後移動があって、バトルがあって、ストーリーみたいなところをちゃんとフローに書き込んでいく必要がある。So you need to write the exact movement of scenario, then move, then battle, then scenario. You need to write all those stuff down. 次にキャラクターのプロフィールとグロサリーです。これが非常に重要になってきます。Then it's about the character profiles and glossary. It matters a lot. グロサリーっていうのは用語集で、自分でも書いたシナリオを忘れてしまうので、言葉のチェックのためには必ず作った方がいいです。Glossary, he means it's a list of certain words that have specific meanings in the game. So you need that list to check every time because you might forget about their meanings. フローとプロフィールとグロサリーがあれば、ボリュームが増えたり減ったりしたときにものすごく読み返すのが楽になります。If you have a flowchart, profiles and glossary, even if you need to cut down the volume or extend the volume, it will be helpful because you can read your scenario very fast. あとは3つ目、シナリオの中でボリュームゾーンといって増えても減ってもいいストーリーの部分を必ず用意しておく。So he always remembered to create a zone where the volume of the scenario can be adjusted, whether longer or shorter. 5 minutes. Okay. I have a 20 slide. で、最後、迷ったら、もしこっちのストーリーがいいかな、こっちのストーリーがいいかなって迷ったら、もう両方書いた方が早いです。When you are hesitating whether you want to write this scenario or that scenario, it's better you write both. で、ゲームシナリオが書き直しになるとき、ここをスピードアップします。So when you have to rewrite your game scenario, フローチャートにミスがあったとき、there are moments you have mistakes in flow chart. フローは一生懸命時間をかけて綿密に作りましょう。If there are mistakes here, you're gonna rewrite. So when making the flow chart, make sure it's very well organized. 次にスケジュールの影響を受けてボリュームがカットされるときです。Another is about when your scenario gets influenced by the schedule limitations and you have to rewrite the scenarios. 例えば DP2 の場合、開発中に急に中に入っていい建物は6個までっていうふうに決められました。When they were doing the Dead Premonition 2, they were suddenly told that you can only use 6 buildings there. で、次が時代背景の影響を受けるパターン。And there are also situations that the game is influenced by the historical backgrounds and publisher opinions. これは重要なんですが、最初にミッシングのところで赤いポイントがあったと思います。あそこでなぜシナリオを変えたかというところとつながります。If you remember, there were a red dot on the good life.
No, the missing. The missing. It's where they got influenced by the publisher's opinion. これはもともとザ・ミッシングは LGBT を取り扱うストーリーはなかったんですね。それをパブリッシャーにプレゼンすると、ファンディングを受けられない時代、まだそこが理解が深まっていない時代だったので、一番最初はただのいじめられっ子の物語として書いたんです。So they weren't going to like put in the topic of LGBT, but because at that moment there were like not so much understanding in that concept. Yeah, publisher. So I changed all script at that point. で、次が The Good Life では、アメリカの議事堂襲撃のタイミングとシナリオが重なり、ゲーム中に出てくる、用語が書き換えられました。So when they are doing the scenario of the good life, Yeah. They were attacking America, so they had to change a lot of words using there. で、こういう話をすると、やり直しをできるだけ回避したいというふうに今日皆さん思うかもしれません。So when talking about these kind of things, you might feel like you want to plan to avoid rewrite the scenario. But 書き直しを恐れてはいけません。Yeah. But don't be afraid to rewrite the scenario. 最初に書いたものがいかに素晴らしくても2回目、3回目でもっといいものを書けばいいだけです。So even if you write a like astonishing scenario at the first time, but you just going to make a better one or the better one on the third draft. で、一応ヒント。僕は普段からですね、これらのリストをポケットに忍ばしています。So the way he does it is he always have these lists in his pocket. モチベーションリストっていうのは人がどういう衝動を持っているかっていうのを思いついたら全部書いていくリストです。Motivation list is where he write down all the motivates of that can like drive people to do something. 水を飲みたいとか、お金が欲しいとか。Like want to drink the water or want more money. で、次に決め台詞っていうのはなんかかっこいいセリフを思いついたらそれもメモしておくと使えるようになります。So catchphrase list is where he write down the like cool sentences that like he come up with. He write down it like right after it pops into his head. あとは口調ですが、これはいろんな方に会った時に面白い話し方をする人がいたらそれを全部メモしておく。そうするとある時自分の書きたいキャラクターとマッチングする場合があります。And also, when you meet somebody who speaks in a quite unique way, you're gonna write it down because it's gonna be useful when you are creating a character that can use that like personality. カメレオンでいるためには、このような準備もしっかりしておいて、考える時間、悩む時間をいかに減らすかっていうのも重要になってきます。In order to be a chameleon, you're gonna need to like prepare the stuff that like he mentioned. Thank you for listening today. Yeah, thank you for listening. そして無理でしょ。2 minutes?